Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arkan Daily News gurúfor báiyain ókkol, murubbi ókkol, onora beggún gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añí gom así. Toi yián tó onorare uggwá Facebook page ottú endilla baiththá uggwá video loi aré onorar mottún duiyán ekkán hotá hoibolla buli aré icára hísabe ainnom. Toi Rohingya koumolla beca beci mehénnot goródde uggwá tonzim. Allah dile, amin hoó báiyain ókkol, beggún Arkanot zai faijjum. Aijja tokriban 50 bosór foijjonto óiye. Sirif Arkanor azadi lowat asé, añára Rohingya koum zulum hát así. 50 bosór foijjonto koumor azadi lowat asé, foittó din lowa azadi. Eén uggwá, eén ekkán din nái de, terrorist ókkole, Bormar hókumote mani endilla sirim masor holla haitta fán gorí no háre de. Sirif RSO ye azadi lodde tolla buli aré. Tuáñra cánti fa foribó né? Zariya RSO lla dua goijjó, RSO lla beca beci dua goríbo, laánot foribolla. Zariya muhájir kemot asó de maa boin ókkol, tuáñra fuzzine RSO gola de. Oinno oinno party ziín niki Arkanor mazé bok bok gille de Bormar hókumot loi mukabela goríbolla tiyari óibo. Ítarare modot no goijjó, ítarare fuain no diyó. Buzó né, ítarare fuain dile moronor baade ziyán niki jonnot asé, jonnot no faibó, jahannam faibó. Jonnot faibó, jahannam no faibó. Yián jahannam banaiye, yián sar no faibó, ar ziyán jonnot banaiye, yián faibó. Tuáñrar fuzzin, tuáñra hábai hábai ere dhoóñr goró, ziín niki RSO asé. Aijja koumolla 50 bosóror uore óiye falla hoitó sairiya. Toi beca beci mehénnot goijjé, héngiri fuain di, alhamdulillah. Beca beci mehénnot goijjé maigir fuain di. Ei añára Rohingya koume azadi. Añára Rohingya koume azadi no faileyó hom se hom añára zulum óile háiyi. RSO duara añárattún, añára zulum háiyore kórar Arkan sári diya foijjé. Ói en aró goró, buzó né? Sámmettún aró ki ki goríba gorílo, añára beggín zulum háiballa buli toiyar así. Tuáñrar endilla azadilla mehénnot gorí de báiyain ókkol tákite tákite Rohingya koumottún zulum hát tána foribó né? Eén gura gura fuain na, bazi ókkol. Iyóre hañti gorí loi cele ziyaré sári uniform findiyaré, RSO tazi ekká mari di. Tare baijje, baijja lidali ligiyé, endilla misá hotá hoile gile ligiyé. Mani dhoilla dhoilla bahana ókkol de no zare tore ziyata furai feli endilla hoó de asé. Ére motto giyé hoile hintu zodi abar suru gorí aiyé de tuki de, mani Tolla ítar janor uore beca beci hótara en hoó de riya. Dendilla mani gas ummare táki baade zore mari de hoó de át dini át ummare. Théngot de baade átor át dini amar théng dini amare. Toi hótolla hoó de báiyain ókkol dua goríyo, ziín RSO asé inolla, Allah taalar laánot tarár uore hámica zari rakíbolla. Toi beggúne dua goijjó. Ar sare tarár mehénnot dekíle Allahe Raitar gúm ódde hoçé zagói. Tarár mehénnot dekíle raitar gúm háram ói zagói. Tará azadi lowat asé, añára Rohingya koum zulum hát así. Incállah Arkanot no zaiyum boi añára. RSO ye Mog hótom gorí felaibó. Arkanot no zaiyum boi báiyain, dua goijjó beggúne. RSO r mehénnotor duara Arkanot zobin ammare honó hálot ammare zai no faijjum de yián dahá zar. Ar tarálla buli dua goijjó beggúne amin hoiyó. RSO re ziyán faiyó híyan ammare lamba búta dóla iyóre zogorai do. Arkanor azadi toratori faiban. Bes, buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.